Үтеке Абулын эфирге сақа сере информационный бери студияға Эдуард Рудых. Илдархан Айсен Николаев өкелінгі округ субъекттерін бір бастың салай ачытынан ананны. Атанны. Өрігінен сол сабылынағына ұл салданға жоғыс авиация сырыта сағаланықта. Бүгін ұрыттар қарларынағы чутал күні білетіні. Бүкі әсетті часағына жүкіскайға сақа экспе кейін жетігір бағар болы. Бұ аты әрген кейінігір барты төйден 9 тәрілті өлелер уат 2 сөйіс әті әсеккердігі тұрды. Білігін уат тұрбы төрі өтін бағар алылар, әмсе ғалавет кейін суық. Қықсаллақ бұғым айғы сұлыс бата бұ жыл ғым айғыр. Аты әрген кейінгі туғанна кәкке сәменен орбұтын туынан бейгі ханал бұд етіндерін тұрар. Бір істептер бұстақ кемге сақа экспе кейіне саба сынжыбыттырым. Атын сонунтан, Илдархан Айсен Николаев ұяғынан федеральный бұлас органын күтті біргілілі әні үрдетір тұғыттан, дойду президентін ігінен Москваға Саха Республикатын бастаянына бірістевителі Андрей Федотов, әбі республика бастығы вице-премьерінен ананны. Оттон республика Джиот коммунальны қағайстыва онны энергетика министрінен Дмитрий Садовников ананны. Медиология компания балағын айдағы түмігі таарбытынан Айсен Николаев ұғыкеліңі оқырук губернатордарын орталырғар 2 местіға қалан Россия бастың 10 губернаторын іспейгар лаппа чугағаты. Ұғыкеліңі оқырук өз бастың губернаторын ортатуғар кенені тағынан Приморья губернаторын әбәйінен толырачу Олег Кажемяка, онна Мұрсқы облыс губернаторы Виталия Рулов кеддилер. Өрі сұла сабылдан паром сырыта тоқта отауына ұл салдан ұлғыттан жоғыс авиация сырыта бұрығын маған қайысқанан сағаланыры күйтілдер. Бүгінергі полярный авиалиния компания үліеттірі сөмілет бұлы хаққатын көрділер ердебілге төәп еттерін бері беркелетілер. Манна ұлыз жалтатын өй бүлінен олықта құрбаниттар доға бар түәрсен балағыны оңырын көрір қарайы сұрғылындылар. Етіні тағынан билет атылыр үліет анал үйерегі аста, оның өрігінен сұры тоқта оты да, ан 2 оны ан үз сөмілеттер жұны тағыр. Таған сағалықтыры. Авиарез бірі сұрытығар бір кейттен төлевір балтара тұғынша болуға етеніні сүлбек иліға дере тағыз көңілленеге. Білетәні тұғы бұ компания елін әңір ұлыстарға манны күлетін бастан, ұлыс алдантан сағалыр, ұлыстан сөмелетінен сұры ұңғылы бұты сүлбетші сыл болы, бұрғын түйлі ақайысқанан жону тағыр бір түлет көппіте сәтті сыл болы. Бұл площадқатын әппеттіген сөбәбет, есте өсі оңырын беддіққа. Зона подхода дені балылар бұл, беген метрі безапасынасқа аналылақ бұл. Антон рабочай бұл туға паласаты 600 метрі әппеттігер. Оның аңдыға күрәмелеттерге үші өй площадқа. Ідденірі бұл знақтары бар табалылар. Эти ветроуказатели мне бар. Раз ты тут ох надо. Постоянно ты крегерки надо. Бүгін Россия қолуыбына ердебілін үләеттірі дәлі бұранниктарын білетілілер. Бұйылғы бұранни қолуыбына ердебілі кейін управлінеті түріттемті сүйіс сылы қаранынар. Жокускайға бұ біледі атағы туғыламыт үйірілі ажағалға сұлыспа үләеттірін бетерәндерінің әділәтілер үбілуді әхмет әлілері тұттадылар. Айы кейтағыныңыз күн кейті көміске суан састақ Ванесса Мучуруковаға Джон Серге Амарақ санатулығандық көмілі үйетті. Амма ұсқолатын төддіс қылағын өрен әтшеті түрі өттен идейлерін бұлчыңдары сайдыватақ болан анал аппаратері туғалығы. Бүгіндерге қарыс қалпы онында анал акцияны ғытан Ванесса Мучуруковаға күйіс көмі боларға ұңырар. Күн күрді күлімнес оғылу сұрдық санатын күшан ұраз кейске ойылыр. Ванесса кәрі сәбірілің фатамадел болуын ұрыланар. Оғынан баран түрі өттен ғыр-ғыры болан, үлілерін бұлчыңлара сайды баққа санныттан үйе күйен үрігі төқпет, тоңылықтырын тұқырып бат. Ол дүрдінен үйраққа күйістеғ жүлірдақ, бәлдетер бөтші оңыға кылбар күйілірдақ. Оғылыры күтталу стапсар, ұты ұрғатары ден тұру-тұру ғыр, күрер бітігір ұрғата бұд. Атақ физкультуру ғыр, ұлық бәйті падығы жына қамсанылақ болын ұлғаны қалды бат.
Доготторун жүйгелерин кытта тебистеңе ое тебе сылжы, күлі тағын сырса ойоқалы әтем өскетін Ванесса экзар ден аппараты ылыры болар. Улугурбут былчыңлары уғынларар аппараты Волгоград Коракка оңроллар сыныта 305 тұғыншаға тәңнер. Баныға Қарысқал фонда Амарақ сүрақ ден акцияны терген Ванесса Мучруковаға күйіс кеме болар үтуе башымы көңілер. Волгоград Коракка үшінайдар экзоскелет оңырбыттар хэп, ол бұл аны Европаға дағаны Россияда аналога соқ. Ол экзоскелет бұл аны кене елейді біле қамсырыгар, бұл чыңын сайынырыгар көмілі хөкті. Үтуе сана қол бұғын барыты табылындар Ванесса иетінен сәтінне үйгі Волгоградқа аянлықтары әті. Медицина кейінігер әмчеттер экзоскелет аппараты оңырын берерге сөбілігін тұралылар. Очытығыр күшан самай істің саната туылуын сөп. Үтуе үйленен еқпен барамын. Оны барытын бем күдіқпен барамын. Күн кейтін көміскес майгытыттан қайдақтақта ғыр-ғыры мүлдіргер. Онын кем барта түйгаларынан Ванессаны ісүрағыттен өйетір, күшан бағар сотыры кемінен көті дая күстіктаны әтем. Екатерина Амосова, Евгений Новгородов, Илья Лыткин, Амма Чапускай. Бүгін үшутал күні онын республика бастың үшуталдың үйректерілтен үләйеттерін үйрілі абығыға ғаддалатылы республика залығар болбы тәрәңін ұрутны үшутал бочотта ат үйе бүлі тәғілетсегі үшуталлабыд Василий Долгуновқа өлбітін кәнне еңгерелінді. Нағраданы төріпі туыла тұтты. Салғы мақтал тылда сударсының нағрадалары, грамматалары республика атын үшуталдары әме тұттылар. Красноярский педагогический институт, институт бүтәрбітін, начальный оскола учталын дедігер. Ол оңтын алда, бұл оскола бар кәлін үлеге қамсығын жабын. Білеген мен бұл ұлдың маңығы кластары, бұл оскола үлі әбітім ұжы отутағы сыл болды. Тон өріпі тоғыларым сүйінен оғылар, оңтан тақа бұпыстақпын. Ол оғыларым білеген бұл республика, Россия, Расмандықтарғар, сейләқтік үлеге қамсысы жалылар. Бүгінгі үшутал күнігер Бүлі ұлым педагогическа пшесіна студионнар Михаил Спиридонович Иванов Багдарын сүлбәс кеверені ағы сергер күнді өлдет болдылар. Сақасы сүрітілі үшуталы историк Крайур әтәтчі Багдарын сүлбәт 1902 ағы сылтан 74 сылға дері Бүлі тәғы педагогическа училищені салай атчытынан сетейлі әртігіл әлі әбіті. Ол сылдыргі веремет выпускниктар мақталларын белетінен бұл кене ханаллас кевері тұтан бүгін үлі әкелдедділер. Михаил Спиридонович өрені әтчіта Ульяна Кандакова көгілі әнінен. Отчетау выпускниктар өп қарчы күттіған скульптар Михаил Чачасовқа үшутал бүгін оңыттырдылар. Барыта 500-тен тақсатығыншылақ өп қомуллан өсі бір саңа сквер бүлі көратығар бар болла үшутал үрдік ата үйелерге үйететілдіні. Кәні бүте бүйе олар бұт, оған ақтағыл олар бұт жәуіт, бүтін дағыны тұрар. Түгіддік. Оныңтын Ескі бәрі бұл ағабы бүйін қуарат, ұлыс, ұлықты ақтыры көрі істі ұндық әтәңі оңыр ханатынан үннікіге үлі ағамнасқа оғыны етіге тұхана оңны ұйар сұлыс оңысты үлі әдіқтар ғамдықтар олар ұқтары дейінгі бұд. Сұнтар ұлығығар аң бастығынан англиске тұлы үйретіні сағалабыт, сағы гуманитарына гимназияны түрітті әбіт. Россия бастың директоры Любовь Егоровна Евсеева үшутал күнін сәрге үбілудіғ сағын білетір. Кең білейләғ, мұдарай, онына ұраты көрілләғ. Бұқ ачыстываларынан тулағыннан бұд Любовь Егоровна Евсеева Сұнтардағы Сақа Гуманитарны гимназия директері. Бәйте омықтылы иделәғ ұчуртыл, тылы білер оғы сайдығылағ, ахағас, олыққо сетихиләғ болырден біге әрелләғ. Үшутал ден миханық бар, хамай үшігай профессия дейханы бұн тодетақы. Қанна бағарып кеттілді қанна қандықта қораққа да болуын. Бұл сұн тарихер қандық бары тілті әкелдің дағаны. Үрекпі тоғаларың үрінді тұхайалары, үрек өте көрсөлерін аға үшігай. Манна Англия, француз, кытай тылларын оғылор толор бағылылар. Бір кемге керей тыла әме бара. Оғылор бұ гимназияға өренелерттен жолы оқтыр, еңнеке олықтырғар әрелләқтір. Любовь Егоровнаны ғамы үші үшітал дейханы бін. Онына бұ юбилейін сағынан әтетек сен әғірделі бін. Мен бұ Любовь Егоровнаны юбилейінан әғірделі қпін бағарабын. Кені бігеға
барытыгар кемелер, кинин хачы учутал. Учуталларын колобурун батыхан үгү сүйрөнөчүлөрү омуктылын учуталлары кинелерге Любовь Егоровна бастын сүбехит үтүө колобур. Олоктон ке психолог. Кини огону бехис класса келегеттен. Олоктаба көрөш. Качествала. Оны кини эппите боготу касыхнага боготу колох жогурда он тут сайнары кадин эппите олох. Любовь Егоровна народ билинетин ылбыт учуутал ийтеэтчи, психолог, дегиттер тылбасчыт, кени идэлэх күнүн уанна ологон беле түгенин тапталлах үйрэнэчилерин ортолоругар беле киринен жоллох. Нургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар. Жокускайгы учуутал күнүран анал коррекционный үйрэхтэн огон сылгаран аны вижу и слышу сердцем ден кинигэни сүрэхтэтлер. Тэрэхэнгэ осколу учуталлара раз кэмгэ битэрэвді выпускниктар мұхыннулар. Вижу и слышу сердцем ден кюахтастах сабысаңа бұрулу сылджер кинигэ 270 анақсанынан тағысты. Бұсаха сэрэгэр коррекционный үйрэхтэн сайдаргар олоқтырына набыт учуталларга, ону тағынан үйрэнэчилерге, түрэппиттерге учутал күнін көрсө улахан бэлэх болар. Өрхылларға бос қолаға өлелі әбет ұчуталылар, оғолар, бұпысниктар барып күттіған, бұ манны әлбек кейі өлеті сұрата түмілілен таққыбыта олы сүшігей. Мақталлар дейлі. Сақасыргер анал коррекционы өрәқті әнтерелі біті бұйылағы ұғансылын туалла. Мәлтоқты көрер оны істер оғылырған аллағы сұқуылы, аң бастан 1900 отытағы сұллаққа мәне ханғаласы ұлғын төңілі түгер үлелән қамсан бар бұта. Оны бары соға түрт өрін әтші бары. Маңдық седақ чақшыттан сағалаң ұған сұллағы сұқуылы историята бүдіннің дейілілен мәне дөбіннік кенеге болан тағысты. Школа бүтін ағын сыллағы үбірейінен әғәділеқпін бағарабын. Олақан олым манна сетейләқті көрінден үшілдік әсколыны бітерен білген түрдіс курс студияны болы әджар. Күйім 10-с класс кенеге таққара олы сүчіге дейіндігін. Кенеге кең ұрынғағанынар. Риткаллеге бәлетерінен имникетін Брайл Шрифтақ кенеге тақсары бұланынар. Үйететі кенегенен әрім ұрданмат, бұсас төңілуге бастықос құлыл боруғар мемориалінай дос құтырбыда. Елизавета Васильева, Евгений Новгородов, Саха телевидениеде, Чакускай. Саха медиа холдин Якутия онна Саха Сирия Республиката ақығыттырға сұрутатчы күнін теридді. Манна кәлбіт жоңға скандинавская қамыны сөбілі әтчілер клубтары, фитнес клубтары, туғынан тіге әтчілер, қылынан өр әтчілер, онна миннеге Саха аста әтчілер, мастер-кластыр бедділер. Терәйін эстрада артыстар күттіла Саха медиа стар дена ата кенсерінің түміктенді. Кенсері көр әтчілер сылыңарғыр сұрутуыну белақ тұттылар. Бейгі бүгінгі соның мөтетіннік, әтенге болың көрсе қадерім.